Tab tom tuaj zov dej na, tsis muaj dej haus kiag li. Sawv daws nqa thoob nqa kaus laus nqa thoob dawb thoob xis tej tuaj zov na, cov cuag tau los kuj tab tom cuag tau no muab coj los vov no, ho cov tsis tau cuag los kuj ntau kawg nkaus no thiab na. Los cov no tab tom nqa tuaj cia no thiab ib tsam los teb los mam los cug na. Ho cov dai li cas los muaj tag nrho nyob rau lub zos Looj Xaus no. Lub sij hawm no yog lub hnub tim 22 lub 2 hlis xyoo 2021 na. Sawv daws kuj tshaib dej thiab kuj tsis muaj dej haus kiag li. Tab tom tuaj zov dej zaws xwb tab sis mas tso rau peb saib seb tus dej los luaj li cas thiab. Tam no tus dej tab tom cuag cuag lawm no. Tam sim no lawv tuaj cug dej zom zaws no cov me nyuam yaus los tuaj zov ib hnub hnub thiab. Dej los luaj no xwb, dej los no xwb tsis xav ho txhua xyoo kuj los nto pem zos thiab tab xyoo no los me me ces kuj los tsis nto pem zos thiab na. Tsoom phooj ywg sawv daws, cov npau npau nroj ntawm no yog cov cug tau lawm, ho cov tsis tau npau nroj cov txaj tuaj lug no cov tsis tau cug thiab na. No na yog txoj kev tuaj mus ev dej nyob rau lub zos Looj Xaus na. Lub zos Looj Xaus no dej kuj tsis muaj kawg, dej Naj Kos los yeej tsis txaus haus thiab na. Los rau cov dej pas dej no los nws kuj nquab nws kuj los me me txias thiab xwb ces kuj tsis txaus haus na. Sawv daws tab tom tuaj zov dej zom zaws xwb. Mam coj peb mus saib cov dej haus thiab seb zoo li cas na. Dej ces los ua no puag hauv na. Tam sim no tab tom tuaj ce dej no tsis muaj dej, lub no lub pas dej me tab sis kuj nquab kiag no thiab, tshuav dej me me hauv xwb na. Sawv daws kuj tshaib dej kawg nkaus thiab. Nyob rau qhov no, vim yog nyob rau qhov tsis muaj dej loj ces sawv daws thiaj li txom txom nyem dej kawg nkaus na. Tej xyoob tej ntoo no los kuj tseem ntsuab xiab tab sis kuj tsis muaj dej txhawv txaus haus li thiab. Ob xyoos 2019 los rau 2020, 2021 no ces lub ntuj qhuav kawg nkaus.